caballeros, nos ta back na Cool FM na Cumaná pa Stima un Autista temporada 4, capítulo 4 na Cool FM 98.9. Ami ta Byron y esaki ta Stima un Autista. Nos ta hopi contento, feliz di ta back na Cool FM despues di dos luna di ausencia cu nos ta back den control na Cool FM 98.9. Dicon nos ta ausente pa dos luna consecutivo? Nos tin rason dikon. Aprel tabata dia di Rei, i dia di Rei nos tabata ausente pasobra tabata un dia festivo pa nos por selebrá Rei Willem Alexander. Anto, Fundashon Autismo a disidí di tuma time out i nos a bai UN pa nos por a divulgá e tur kosnan di United Nations, di Call for Action na aprel i nos a bai sumamente frutífero ku nos a bai na Reinstituí e Komishon Nashonal di Outismo. Nos ta hopi kontento ku nos ta parti di e komishon aki. Na mei nos ta tin e e konferensia e e lezing pa edukadornan sekundario i avansá i mi tabata mes komo presentador di programa aki. Tabata na pasa dia Brio di Solo pasobra e nos tabata tin Health Expo huntu ku nos kolega Miembro di bestuur Paola cu ta tambe ta hunto cu mi na pasa dia Brio di Solo. Entonces have fun. Anto nos ta ta den preparacion pa nos por prepara e capitulo di mei pero nos a postpone pa awe dia 29 di juni nos tin e programa Stima un Autista cla caba y raspa pa e Dia di awe. Ami ta Byron Desir, mi ta hopi contento cu mi ta back na Cool FM despues di dos luna. Despues tambe cu mi tabata un poco nervioso pero awe nos ta ready and set, nos tin un high profile episode awe den e programa. Dus si boso nan ta wak nos via Facebook di Cool FM of Fundacion Tin Autismo YouTube y tambe via e YouTube di Cool FM si mi no ta hera. Sí. Nos ta wak, nos tin un guest awe, dos guestnan awe den studio. Anto awe nos ta bai divulgá riba nesnan kon nos ta bai papia tokante leynan laboral. P'esei awe nos tin un kaso ku a bin dilanti na Fundashon Outismo i sigur nos ta bai divulgá tokante leynan laboral i kon nos por tackle diskriminashon akinan na Aruba. E guestnan di awe ta e president di Fundacion Autismo Aruba, Carolina Thiel-Spaan, na bi banda rechts. Dus Carolina, e ta no new, nothing new sigur den Cool FM. Ta caba di haci sincerely Carolina. Dus reintroduci bo mes Carolina, bo por introduci. Hi, bon dia Byron. Con ta? Como ta sintiendo? Bo ta sintiendo un tiki menos nervioso awo that we started? Mi ta bai, mi lo purba di bai ta menos nervioso. Ok, you got this. Bon dia tur hende, mi nomber ta Carolina y mi ta e presidente di Fundacion Autismo algun aña caba. Anto manera Byron a menciona nos ta bezig cu diferente proyectonan. Anto basically mi passion project den Fundacion Autismo has been pa crea visibilidad, anto mi ta kere cu esaki ta un ehempel di esaki. Cu nos tin un radio show na Aruba cu ta led by un autistic person, dus esey ta un tiki di e small introduction. Pero nos tin hopi challenges, awe nos a bay papia di un di e challengesnan cu nos ta mak mee, cu nos ta haya como pregunta, cu nos ta haya como preocupacion di mayornan, preocupacion di personanan hoben adulto of adulto caba. Ku ta on the spectrum, pero tambe preokupashonnan ku ta bin di skolnan, preokupashonnan ku ta bin di e sektor laboral mes. Pero ya, mi ta kere ku esei ta un good introduction as to pakiko mi ta ei awe, anto di kiko un tiki nos ta bai papia awe i yes, was that good Byron? Efectivamente ku si, sigur. Nos ta bai papia tokante leynan laboral i all of. E kaso ku nos tin aktualmente ku Fundashon Autismo ku un hoben adulto autista, nos por papia di esaki despues. P'esei nos tin un abogado in the house awe, nos tin Lincoln Dello Gomez ku ta un abogado di su mesun bedrijf Gomez Coffee VBA, Gomez Coffee Law, i resientemente el a haña su Honorary Doctorate of Law. Dus, Dello, bo, mi por bisa bo Dello awe? Claro, tur dia, tur dia. Ok, Dello. Esei ta mi roepnaam, dus Alright, that's the way to go. Dello, bo por introduci bo mes? Sí, bon nochi, bon dia. Bon dia, bon dia. Bon dia, bon dia Carolina, bon dia Byron, bon dia tur esunnan ku ta siguiendo nan nos via e diferente kanalnan online i tambe via radio i tambe via e Instagram live akinanan ku nos ta kombiná. Oh yes, nos ta nos ta nos ta wak dero riba Instagram, e ta live awor aki riba Instagram. Sí. I no, pa mi ta un placer pa ta kinan pa comparti cu boso un rato. Mi ta tin placer di di por a ser reconoci, en todo caso virtualmente, kico, no mucho tempo pasa, siman, siman y mei, algo asina. Anto nos a tin un hopi leuk conversacion. I mi tabata contento y honra di haña invitacion di Byron pa bin participa ta un guest den su den su show akinanan. Dus mi sa nos a clear e agenda, mi sa tene djasaber mainta I'm dedicated to to Byron. Yes. Ta berdad, ta berdad. Sigur nos ta live tambe via su Instagram si boso no tabata busca. Su Instagram e ta disponibel sigur via Instagram riba su Instagram di di Abogado Dello Gomez mi ta por wak su mes en bibo den e programa di awe. So, awor ki nos tin 22 minuut pasa di dies aki na na Aruba y nos ta cuminsa awor ki cu top 3 and more. Awe den top 3 and more nos ta haci ele un tiki mas friendly pero nos no mester ta mas The sad note. Nos hasi un tiki little happy note awe. E fuentenan ku nos ta haña for di e Top 3 More ta bini di di 24 Ora i di e Facebook ofisial di e Komité Olímpiko Arubano. Ban kuminsá ku nos promé informe. Aeropuerto Internashonal Reina Beatrix a keda kla ku e fase uno A di proyekto Gateway 2030. Segun algun semana pasá a desvelá e terminal merikano nobo ku ta un edifisio state of the art i tambe sostenibel. Dilanti di mas o ménos 400 invitado, inkluyendo miembronan di Triple A, Gobernador di Aruba, Minister di Turismo i Prome Minister a mira kon bunita e terminal a keda. Den e terminal tambe tin obranan di arte di e famoso pintor Armando Goedgedrag, sigur ku ta resemblá Aruba su flora i fauna. Ora un turista drenta e terminal nobo, e ta bai ta eco-friendly, spasioso i hopi lihé ora di check-in. No solamente ku e terminal ta kla, tambe e ofisinanan di aerolínea i baggage hall a keda kla. E baggage hall nobo lo prosesá aproksimadamente 2000 maleta i e bentaha ta ku e turista no mester di rekohé e maleta. No mester recoge e maleta ora di drenta den duana mericano y tambe via e inspeccion secundario. Fase uno a ta kedando cla y awor ta den e fase di prueba. Nan ta den preparacion pa bira operacional na aña 2025, na e comienso di 2025, y mientras tanto nan ta cuminsando cu e fasenan uno, B, dos y tres. Nos ta hopi contento cu aeropuerto ta birando moderno. mas sostenibel y ta ta cu mas capacidad sigur pa turistanan por disfruta di nos isla. Y nos tambe ora nos bay biaha toch? Ay ta berdad. Awor den comunidad Metacorp cu sigur cu ta bay organisa mañan e e e evento Metafit a ta sigui contribui na e personanan special. Metacorp un di e companianan mas bieu na Aruba a hasi un donashon kuantioso na e Fundashon Beyond Sport Limits den preparashon di evento Metafit di mañan venidero na Teatro Gloria na Sasaki i nan e start i finish line ta bai ta ta. Beyond Sport Limit Foundation a hasi petishon pa tres extra stoel pa mas personanan spesial partisipá den eventonan di kore i kana. CEO di Metacorp, Eddie de Veer, a skucha i Metacorp a kumpli. Awor e fundashon lo tin sinku boluntario i sinku kliente ku lo partisipá na Metafet di mañan. E CEO a bisa ku nan henter komunidat pa apoyá nan mañan den Metafet 2024. I sigur boso nan ta wak, si boso nan ta wak 297 Sports algun dia pasá nan ta tin un konferensia di prensa i nan a mention e sinku voluntario i sinku partisipantenan ku lo bai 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 ta den evento di Metafet 2024. Awor nos ta pa pa deporte. I since ku nos ta yegando na final di yüni, nos ta preparando pa e luna olímpiko na yüli. Faltando ménos di un luna pa e Weganan Olímpiko na Paris, Fransia, e preparashonnan ta yega na e parti final. E selekshon di Aruba lo konsistí di seis atleta den kuater deporte. E deportenan lo ta BMX, natashon, tiro i vela. Den e selekshon mi ta kere kuater òf tres òf kuater di nan a haña klasifikashon direkto i e resto, dos, ta den e Universality Place òf Wild Card di nan respektivo federashon. Esnan ku ta bai partisipá den vela Ilka Shete ta bai ta Just van Anholt i Ethan Westra ku ta train ku ta train den gym ATP gym na Wayaca e ta partisipá den IQ Foil. Si bo sa no wak Ethan den e programa Blue Lizard Effect Di algun luna pasá, segun bo a mira kon e efekto di biento ta. Dus, si bo nan por wak, por wak via YouTube. Mi ta rekomendá boso nan por wak via YouTube. Nan dos a klasifiká direktamente for di e Weganan Panamerikano Santiago 2023 pa Paris 2024. E resien kalifikadónan, sigur Chloe Faro, ku di Sesekan mi ta kere, Sesekan na México, i Mikel Schreuders lo liderá den natashon. Mikel a klasifiká direktamente pa Paris dor di a ta den podium den un kampionato di natashon na Merka. Miéntras ku Chloe a klasifiká mi ta kere for di Sesekan den forma direkto. Esnan ku a haña Universality Place ta Shania Howard di BMX. El a haña Universality Place for di UCI. Ku ta e Federashon di Siklismo Internashonal i tambe e ta bai ta su promé biaha den weganan, danki Dios. I esun di, mi ta kere esun di Kòrsou ku ta bai representá nos, Philip Elhage lo bai bin bèk den tiro despues di su performance na e weganan Panamerikano na Santiago de Chile. E hefe di mishon pa e weganan ta no ta uno konosí. E ta Camila Dammers di bowling. Simplemente cu Camila no ta bay participa den dor cu bowling no ta un deporte olimpico e ta bay dicidi di tuma un next challenge pa ta e chef di mision e hefe di mision di e weganan olimpico. Nos di stima un autista alvast kier a desea e dedicacion di Aruba hopi exito den rumbo pa Paris 2024. E weganan lo tuma lugá dia 26 di yüli te ku 11 di ougùstùs venidero. I den vice versa mi ta bai mention mas lat den final di programa, esei ta bai ta e ambiente di futbòl. Pero mi kier a alert bosonan ku promé vice versa ta bai ta weather. Boso no sa wak ku tormenta tropikal Beryl ta yegando na e region Caribense. E kaba di haña informashon for di Aruba Weather Watch Facebook ku nan a emití un Hurricane Watch pa e region di Barbados. Nos ta keda monitoreá kiko lo bai pasa. E bai pasa nort di nos, pero mi no sa ki ta bai ta e effect pa loke ta nos di Aruba. Mi ta hoping bon ola. Carolina ta gusta That is what ola. I am hoping for. Let me check, let me check. Oh, e ta gusta ola. E ta gusta ola. Not yet, not yet. Nos no a haña nada interesting quite yet. Nothing interesting. Pero nos ta keda monitorea al tanto riba e tormenta tropical Beryl, cu posiblemente lo bay ta horcan Beryl. Nos ta keda up to date cu instancianan oficial cu akinan como medio oficial di radio. Nos ta bay ta keep up to date riba e tormenta tropical Beryl, pero prepara trempan, prepara trempan pa asina bo ta no no coy lawai, manera nan ta bisa, pa bo prepara bo mes den bo cas pa e tormenta Beryl. Esaki tabata Top 3 and More. Mas la mi ta bai duna bo e matchups di awe den Eurocopa y di Copa America. Bueno, shownan nos ta cuminsa cu e conversacion. Y Carolina ta bai papia awor aki tocante e un caso cu Fundacion Autismo a haña y nos a haci dicon nos ta bai live cu e topico di la leynan laboral. Carolina, bo por explain to the viewers Dikon nos a kis pa nos por ta live ku un kaso signifikante? Yes. Mi ta kere pa e personanan ku ta volg Fundashon Autismo Aruba algun tempu kaba por a tuma nota ku Algun aña pasá ora ku Byron a bira embahador, ora ku ta relativamente nobo, el a lead un proyekto ku ta ta yama Inclusion at Work, unda ku nos a eigenlijk riba voluntary basis of course, traha ku diferente organisashon pa nan a hasi un internal audit. Anto eigenlijk pa nos tin un sense of Kon leu nos ta ku inklushon na Aruba? Nos a hasi seshonnan ku stakeholdersnan, nos a haya diferente tipo di preguntanan, diferente tipo di komentarionan ku a duna nos tambe un idea di kon nos tin ku hiba nos kombersashon. E tabata tambe den e momento ku mi tabata trahando e plannan di visibility tambe. Dus Byron tabata un bon bon persona e momento ei pa lead esaki. E tabata un hoben adulto looking to get into the workforce y asina e conversacionnan aki a start in the first place. Fast forward na algun aña nos a wak cu na nivel di actitud pa locual cu ta personanan autista nos a wak un cambio hopi positivo. Nos a bay di un caminda unda cu hende ta tin general knowledge di autismo como condicion pero very little to no knowledge di kico esaki kier men pa everyday life con con esaki ta presenta ora ku bo ta komuniká ku un hende, ora ku bo ta socialize ku un hende i esei ta tur área di bida, inkluyendo trabou. Anto nos ta wak ku kinan ainda tin e parti di ku organisashonnan a ègt hasi nan bèst despues di nan audit tambe pa pa implement policies, pa implement practices, best practices eigenlijk kon pa bai om ku esaki. Nos ta wak tambe ku tin di nan ku a hasi nan bèst i na final di dia E ta moeilijk pa bo cambia hende y si bo policiesnan no ta no ta streng suficiente you know it can get the best of you enton si bo ta un minority group esaki ta trece cierto challenges anto den e caso di un persona autista den un organisacion hopi biaha nan ta un minority group cual e ora ey bo por haya cu For the sake of por ta peace of harmony, organisacionnan aeri ta prefera di part ways cu e minority en bes di traha un tiki mas duro riba adaptations anto workplace culture eigenlijk pa pa sigura cu ta yega na un happy medium. Anto. Nos ta sigui traha riba e aspecto ey, pero recien nos a haya un un specific case unda cu nos a bisa ok, mi ta kere nos kier toch e wowonan di un un legal expert cu por splica nos un tiki kico esaki kier men en berdad. Pasobra nos ta wak di un point of view di inclusion, sowiso como Fundacion Autismo nos meta ta pa crea inclusion pa personanan on the spectrum, personanan neurodiverso eigenlijk en general. I den nos bestuur nos tin diferente hende ku diferente backgroundsnan i nos ta hasi nos best pa den nos circle of influence nos ta traha riba esaki, nos ta trese informashon dilanti, nos ta pusha konosementu, pero e realidat ta ku helaas nos no tin un hurista òf un abogado den nos den nos team i ku nos no tin un por ta un hende pa push e agenda na modo di bisa den e e e grupo legal y e grupo laboral pri priva en especifico pa pa ya tin un interes den e topico aki. Anto asina nos a dicidi di reach out entre otro na na Dello cu e pregunta aki. Nos a tin un un situacion di un persona cu a reach out, e ta un hende cu ta stay up to date cu Fundacion Autismo, e ta wak nos nos lectures, anto mi ta kere mirando esaki tambe lo sinti cu e por a puntra nos un pregunta, how do we see it? Y e tabata un caso di un un hoben cu a cuminsa traha na un compania, el a worde hired pa un specific job, anto door di un staff shortage diferente coleganan a cuminsa worde puntra pa haci otro cosnan, anto e persona aki a sintié un tiki inconfortabel, e no a worde puntra ainda, pero el a bisa sa prome cu nan even puntra mi, mi ta kere cu ta importante pa mi geef aan kico mi limitenan ta, kico mi mi ta willing pa haci tambe, mi ke men mi a aplica pa un specific job, mi a get hired pa un specific job y mi no kier pa nan bin puntra mi pa mi haci algo otro outside of that, paso mi no ta sinti mi confortabel cu esey. Den un perfect world we would like to think, I would like to think, cu setting un boundary of geving aan nos limits no ta algo cu lo get punished, pero juist algo cu bo por appreciate di un hende. Mi ta prefera un hende bisa mi kico su limitenan ta, kico nan ta capabel di haci of no, en bes cu mi bay throw them out there anto yori nos tur ta haya sa cu turns out we can't do that, or we shouldn't be doing that. Anto, ya. Ku e konsekuensia ku e persona aki yori e momento ei no por a sigui ku su proefperiode i a wòrdu kitá for di trabou. Anto yori a bin tur e nuansesnan ku ta bin ku un proefperiode, tur e nuansesnan ku ta bin ora ku nos ta papia di diskriminashon, tur e nuansesnan ku ta bin kon bo ta prueba algu asina òf no i. Nos ta importante pa hacielo bespreekbaar pasobra e no ta ni e prome ni e ultimo cu a pasa den un situacion asina. Mi ta kere cu mi por papia pa mi mes pero pa hopi otro personanan cu tin diferente condicionnan, sea di neurodiversidad pero condicionnan medico tambe te hasta cu na momento cu nos no ta sinti sigur pa comparti e realidad aki, nos no ta bai haciele. Y e sentimento di inseguridad ey ta un valido, e ta bin pasobra cu nos ta wak discriminacion ta pasa, nos ta wak cu cu stigmanan ta worde crea, nos ta wak cu exclusion ta un practica normalisá. Dus, na ki momento e ora ei bo ta kis pa pa share algu? Ki e doel di e share ei ta? Mayoria di nos ta haña nos ta kompartí algu asina pasobra ku el a yega na un punto unda ku mi tin ku kompartí pa asina tin kompreshon di e otro banda pakiko ami mester un sierto struktura, pakiko mi mester por ta bo sa more frequent breaks, pakiko mi mester ta mas mi so y y bo sa whatever that might be. Dus nos a sinti ku it was time y it so happens to be ku ora nos ta buskando ken who should we talk to about this pasobra mi kier men tin hopi abogado na Aruba no kier men tur ta eksperto den lei laboral of no tur tin interes den e topiko aki. Nos a wak ku Dello a saka su buki. El a el a hasi un un interpretashon, awor el a bisa nos no ta yama e tradukshon per se, pero e ta e lei laboral na ingles, anto e tene na spañó tambe. Anto ora ku nos a wak esaki nos di ok, si tin un hende ku tin e lei aki den su kabes fresh anto probably Lo por yuda nos saca afo also e nuance di e ley lo por ta ele. Anto nos a reach out anto we are very happy to to see cu e ta un very smooth reaching out tambe. Mi ta kere mi no por papia pa tur hende pero ami sigur como voorzitter di fundacion tin ora mi ta casi sinti fastioso pa reach out na hende cause you know hende sa cu bo ta bin pidi algo anto whether it's it's financial resources or human resources mi kimen mi ta pidi tiki di bo tempo pa bo splica mi algo splica nos algo yuda nos cu algo pero mi ta haciele sin sin berguensa mi ta purba at least anto mi ta contento ora cu mi ta haya hendenan ta bisa mi okay I can do this of bo sa mi por yuda bo in this way of I can explain it in this way so thank you for that. Dus mi ta kere awe nos bai papia un tiki di what that legal nuance is. Ta berdad, nos ta bai papia tocante e leynan laboral y con nos por tackle discriminacion na pia di trabao. Prome cu nos cuminsa cu e conversacion mi tin cinco pregunta cla, mi tin bai duna un shout out na mi mama cu ta bezig ta ta wak nos for di trabao. Hi Raquel. Tambe nos ta bai bisa danki, nos bisa un special shout out na mi colega embahadora Kay cu mañan e ta bai haci aña. Yes. Dus shout out na Kay, mi colega embahadora cu mi bisa alvast hopi aña mas di bida y salud di parti di Cool FM y Stima un Autista. Mi wela tambe ta ta scuchando nos for di pafó, e ta bai ta scuchando nos for di cas, e ta scuchando na wela tambe. Y ban nos cuminsa awor aki, mi kier a disculpa bosonan cu nos bai ta un tiki extended door di e e time cu nos bai papia, mi bai keep it short dus at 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 all costs. Nos tin casi binti pa djesun awor aki, nos ta cuminsa awor aki cu e conversacion. Leke ta papia riba e pregunta aki y si tin any chance Carolina lo chime in. Yes. Dus pa nos describi e diferencianan di duna of no duna un motibo na trabou den casonan cu ta echt discriminatorio. Dus ban cuminsa cu e primer pregunta aki. Okay, bon, bon dia un biaha mas, señor embahador, señora presidente. Si, si mi ta comprende y si mi ta interpreta e, e, e pregunta, y kisas si cu mi ta den linea di loke nos a papia den nos prome encuentro, um, bo tin un, nos por haci un distincion den dos scenario. E prome scenario, unda cu un persona ta trahando, ta emplea. I einan nos ta bay papia di na ki momento e ta wordo discrimina of na ki momento e ta haya un trato desigual y ki ora ta haya un trato kisas cu no ta hustifica. Y aki rato nos ta bay den e den e nuancenan manera bo ta bisa di di esey. Y ora cu bo tin un persona cu no a wordo contrata ainda cu ta aspira pa haña un funshon serka un empresa, anto enanan e ta wòrdu diskriminá, e ta wòrdu tratá diferente inhustamente pasobra e tin un kondishon. Dus den e kaso ban hubs ban keda den e esfera di e fundashon akinan, si nos ta papia si ami ta un persona mi tin outismo mi ta bai solisitá un kaminda, a sali un aviso den korant, nan mester un hende ku por I don't know, traha ku computer. Ok, mi ta hopi versá den esei, mi ta meld mi mes aan. Nan ta wak tur loke mi ta hasi, nan ta wak mi trabou, nan ta bisa, oh, nan ta great, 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 great. Anto e ora bo ta bisa, tende, um, mi ke hasi bespreekbaar si ku, pasobra mi tin un kondishon permanente, mi ta, mi ta autista. Anto e ora, oh, ya, no, wel, bo sa, ey, danki, pero Te oro. Bo sa dus esei ta e scenario einan unda ku bo no ta haña bo no ta haña un bo no ta haña un chance. E relashon di laboral nunka nos a yega na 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 serele. Awor si nos bai wak riba nos konstitushon, nos konstitushon ta bisa artíkulo uno ku bo no mag diskriminá a base di rasa, koló, orientashon seksual, religion, etcetera, etcetera, etcetera i ningun otro motibu. Ok, i ningun otro motibu enanan, den nos konstitushon e ta parse manera un vangnet ku a wòrdu poní pa bisa ku no mag i tin otro otro motibunan tampoko. Ok, awor dje enanan si nos wak esei den e konstitushon nos a bisa ya esei eigentlik ta un diskriminashon pasobra otherwise lo mi a wòrdu Tuma. tumá na trabou. Pero djis pasobra mi a hasi un mi a bisa un palabra robes, autismo, Mi no wòrdu kitá. Awor tin, esei tin dos aspekto tambe, no? Uno, si mi wòrdu tumá na un trabou, anto despues resultá ku mi no tabata transparente, habrí, ku mi doño di trabou, pa lokual ta mi kualifikashonnan. Mi no por bisa nan ku mi tin un mavo diploma lugá despues resultá ku mi no tin. Mi no por bisa nan ku mi ta tremendo den Microsoft Office lugá despues resultá ku mi ni sa. Unda pa unda pa hañ'é. I nan tambe mi ta kere pa loke ta trata e un kondishon asina ei lo ta na su lugá tambe pa manera ku bisa pa ta hasié bespreekbaar, pa ta transparente pa bisa on the onset, tende, this is what you're getting. Ok, i esaki nos por nos por asina nos ta bai deal kuné. Den e fase einanan ounke bo tin e artíkulo uno di nos konstitushon ku ta bisa diskriminashon ta prohibí, Den e fase ku bo no a kontratá ainda, e por ta un un steep slope pa bisa tende mi ta realisá ku mi a wòrdu mi no a wòrdu tumá pa motibunan diskriminatorio, pero e nan tin un balans entre e derecho di e libertat di kontratá si òf no. Dus ami por disidí ku ken mi ta bai sera un kontrakt di trabou, di hür, di kompra, di benta, etsetera, i mi ta totalmente free. Niun hende mester por fòrsá mi pa hasi pa hasi esei versus unda esei ta kompará ku mi tin ku duna un trato igual na tur persona. Dus einanan mi ta kere awor kinan a base di nos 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 leinan mi ta kere ku ta bai ta un e lo e lo ta un opstákulo pa un persona ku na e momento ke bisa e mi tin e kondishon mi ta outista I anto e ora i derepente tur doño di trabou hasi asina, e ta e por ta e por ta un obstákulo pa por yega, pasobra yora bo tin ku drenta na un trabou nobo na pelea. E pelea por ta largo i e e por ta kostoso, depende di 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 kon e bai, i i kisas esei por ta demotivante pa ambos partido pa pa por Disidí di hasi esaki, e mester keda leuk den den sierto sentido. I mi ta kere pa agregá na e parti ei, esei ta tambe un un ròl grandi ku nos komo Fundashon Eury tin, komo un fundashon ku ta traha riba awareness i advocacy ta kambia e perspektiva di ora ku nos ta skucha e palabra ei, right? Pasobra mi ke men. E fact ku e palabra ei ta spanta hende of ku ku hende ta pensa ok I don't want to deal with this tin ta maken ku por ta stigmas ku nan ta karga of stereotypes ku nan tin den nan kabes, no sufisiente komprenshon di kiko eigenlijk e kondishon ta, kiko e kier men na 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 un persona i what it might mean in different jobs. Dus nos ta bewust di esei, nos ta purba traha riba djele, pero algo ku nos a siña ta ku hopi biaha hende no ta eduká nan mes riba un tópiko unless e ta toka nan di algun forma. Dus, ya, manera bo ta bisa i mi ta hopi bewust di esei, e ta really hard to measure kon hopi esei ta pasa i i i por ta pa te hasta prove ku esei ta e motibu unless un hende ta skibi obviously hopi duidelijk ku e motibu pakiko bo no a wòrdu tumá ta esaki, pero I don't think a lot of people do that. Pero y esey nos trahando riba djele. Nos, Awo, si, si bo bisa, bo tin e partinan ku mi ta kere ku, ku, ku boso ta riba e kaminda, e, e, e kaminda korekto ku informashon, ku sentishon, e edukashon, pa asina logra esey. Besides, mi ta kere lo tin un otro kanal unda ku kisas e por wòrdu persu tambe ta ku si boso bai reach out na e e sindikatonan ku tin na Aruba, e sindikatonan esunnan ku ta representá e trahadornan, esunnan ku ta yamá pa, esunnan ku ta negoshá kontratonan kolektivo ku diferente doño di trabou, anto e ideanan nan por reglamentá, e partidonan por yega na sierto akuerdonan ku ta trata kondishonnan laboral. Bo ta wak den tipo di kontrato ni bo ta wak unda ta wòrdu enfatisá trato igual, unda ta wòrdu enfatisá ku por ehèmpel mi no mag diskriminá òf trata un hende ku ta traha pa un sindikato diferente ku un otro otro empleado. I si mi kai bèk riba nos lei tambe hopi biaha bo ta wak e e e promé diferensia òf ora nos ta papia di trato igual nos ta wak entre entre hòmber ku muhé. Dikon? Pasobra si mi tin dos persona ku tin e mesun funshon i e mesun kualifidat lo mi tin ku paga nan meskos. No por ta asina ku mi ta paga e hòmber mas i mi ta paga e e e muhé ménos. Pero awor ke nan ku mi ta den diskushonnan ku boso mi ta wak mi ta bisa ey pero mi ta sinti un tiki falta si ku den e e e e proseso einan nan no ta inkluí otro kondishonnan òf otro limitashonnan. Por ehèmpel esaki. I kiko esei lo por trese kuné ta ku si den un kontrato kolektivo e doño di trabou bisa tende no solamente mi ta bai duna si mi tin un vakature mi ta bai duna un hende intern promé e chèns pa solisitá pa e vakaturenan promé ku mi pone den den korant. Pero kisas nan bo ta bisa tende den mi hiring policy mi ta bai aktua di un forma transparente, mi ta bai aktua di un forma no diskriminatorio, mi ta bai tene kuenta ku otro gruponan den nos komunidat, mi ta bai mas leu ku e distinshon solamente entre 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 hòmber ku muhé, pero mi ta bai wak tambe spesífikamente esaki i mi ta proponé, i esei tambe kisas ta ke doño di trabou, pa krea un ambiente unda ku Si nos por hasi esaki posibel, unda ku nos ta kita e miedo einanan, of e resistance einanan, unda ku nan ta wòrdu eduká, pero e ora ku nan por hunga ròl e bisa tende nos ta bai krea den e empresa aki, nos ta bai bisa tende nos ta bai nos ta bai ta un equal opportunity employer, dus i nos ta bisa esei i nos ta para p'e. Esei ke men ku si bo ta djis skondí bo ta bo ta disi ami ta mantené mi kriterionan pero si mi ta bisa mi ta un equal opportunity employer i mi ta para p'e i ami ora di di selekshoná hende mi no ta bai diskriminá ni pasobra nan tin sierto religion ni pasobra nan ta sierto koló ni pasobra nan tin sierto limitashon ni ku nan ta autista ni ku nan tin ADHD ni ku nan tin esei mi no ta bai hasi esei mi ta bai hasi un Effort, den hulandes nos tin e palabra un inspanningsverbintenis, esei ke mende ku bo ta wele pa hasi on a best effort basis, bo ta bai hasi un effort pa hasié posibel, pa asina bo por onboard un persona asina nanan, anto e ora ku bo por e por drenta empleo, anto e ora einanan Si, e tin ku bai drenta den stap dos. Bo tin un proefperiodo ku bo tin pa kumpli kuné. Si partidonan ta agrí riba esei, pasobra esei mester ta algu, mester ta den un kontrakt i mester ta firmá pa e ta válido. Si e no, esei no ta e kaso, no tin proefperiodo. Dus den e kaso ku boso ta menshoná lo ta interesante pa wak si tabatin un kontrakt firmá dor di ambos partido i ku ta inkluí e proeftermijn. Si esei no ta e kaso, ok, anto e ora ei no tin un proefperiode válido, esei ke men ku e retiro einanan lo por ta subject kisas ta nulo. Ja. Paso el a bisa proefperiode, pero no tin proefperiode. I si no tin proefperiode, bo no por kit'é zomaar. Dus einanan ta kisas ta un un ángulo den e kaso spesífiko aki ku si no tin un kontrakt ku ta firmá ku ta inkluí un proefperiode e retiro einanan nos por bisa nos por argumentá ku e retironan ta nulo i ora nan mester tuma e persona ei ei bèk na trabou. Awor si nos a pasa e tempu di proefperiode i nos a kuminsá traha i nos ta funshonando bon einan tambe tin tin dos aspecto cu mi ta kier tuma un rol, e aspecto cu di goed werkgeverschap y goed werknemerschap. Den nos ley laboral ta para cu e doño di trabou y respectivo e empleado lo comporta nan mes como un bon doño di trabou y un bon empleado. Esey ta un obligacion cu ta worde impone ariba nos. Mi manera di wak e ta ku si nos wak na nos leinan, spesialmente esunnan laboral, i nos focus un tiki mas riba kiko ta nos obligashon komo doño di trabou, kiko ta mi obligashon? Ha? Kiko ta mi obligashon komo doño di trabou, kiko ta mi obligashon komo empleado? I si mi subi pia di trabou ku e pensamentu einan, en bes di. Mi derecho. Mi derecho ta wak solamente na ami. Mi derecho ta wak ami so i mi no ke mi no ta tende tende konsiderashon Ku e ku bo. Mi otro. no ta konsiderashon ku bo. Ah, ora mi ta papia di mi obligashonnan mi ta mi ta mi ta kere inherentemente mi ta demostrá empatia pa esunnan ku ta rònt di mi. Ora mi ta bati man bisa mi derecho mi ta un tiki hopi gefocus riba mi. Awor, den momento ku bo tin e dos elementonan, goed werkgeverschap, goed werknemerschap, i nos ta bai bin, esei ke men ku mi ta zòrg pa un ambiente apropiá, mi ta zòrg pa e lugá ta safe, i bo sa, si Carolina mester un tiki mas break, nos ta traha ku esei. Oké, esei lo ke men ku Carolina ta bai e otro hende ta bisa wèl, pero si e por haña kuater break, ami ta bai huma kuater sigaria pafó. No, no, esei ta un algu ku nos ta akomodando Carolina ku mester e kuater break na kinan. E, e, a menos ku ta un otro kondishon ku ta rekerí e, e kuater sigaria nei, nos no ta bai, nos no ta bai, Korekto, korekto. nos no ta bai honra esei. Di otro banda, Carolina of Byron tambe tin e obligacion como un bon trahador pa no bay misuse Correcto. e e e oportunidad enanan, no sa si mi por yama un privilegio of un facilidad pa e Acomodacion. un acomodacion pa asina esey keda den balans. Anto si nos haci e dos cosnan mi ta kere hopi di nos disputanan laboral por wordo por wordo evita. Promé ku e yega na e parti di un disputa mes. I di despues nos ta kai den un otro parti, den e kaso spesífiko aki, unda ku nos ta papiando di un ban laga e proeftermijn afó un ratu. Ban asumí ku no tin kontrakt òf ban isolá e proeftermijn un ratu. Ta bin un kambio den funshon òf E persona aki a spera of por a ferwagt ku lo bin un kambio den su funshon. El a wòrdu tumá pa hasi trabou A, unda ku, di loke mi ta komprendé, a funshoná bon den su kukun, si mi por yam'é asina, ku e ta konfortabel, unda ku e por traha, e por generá un entrada, e por kontribuí ku e merkado laboral, e por kontribuí ku sosiedat. Pero despues nan ta bai bin sakache, nan ta bis'é, i nan no ni yega sakache, ta e stap dilanti, pero nan ta bin saka bo, bisa tende, awor ke nos ke bo bai hasi un posishon unda ku nos ta bai saka bo for di bo cocoon even, bo bo safe place, i nos ta bai pone bo un luga unda ku kisas per definitsi of di dilanti nos sa ku esei no ta bai funshoná. Korekto. Anto e ora nan Nan ta bisa, ah no, pero nos ta verwacht di tur hende pa aseptá. Anto e ora bo ta bisa sí, pero ora bo ta bisa tene tur hende bo tin ku duna un trato, un trato igual i bo mester wak tambe kada hende. Bo no por scher tur hende onder onder één kam tampoko. Anto esei mi ta kere hopi bia ora nos papia di igualdat, nos ta lubida di papia di ekidat. Anto ku. Igualdat no kier men nos tur ta meskos. Igualdat ta ku bo ta rekonosé ku tin diferensianan, anto ku ku esei with even within that bo ta duna hende e opportunitiesnan igual. Anto ora nos ta menshoná algu asina i tin ora ku sa nos ta komo komo fundashon semper nos ta bisa oke outismo ta algu bo ta wak. Deseo di kon nos por laga hende komprondé. Anto, algo ku bo a menshoná, si mi a get hired pa hasi un administrative job, mi ta den un rolstoel. Anto, mi ta hasiendo un administrative job, pero pasobra tur hende at some point tin ku bai yuda, mi no sa, unload kaha di un un truck. Warehouse, aha. Aha. Anto, ya, nos tin ku trata tur hende igual, dus abo den un rolstoel ku eigenlijk mi a hire bo pa administrative job, tambe tin ku bai baha kaha Sí, for di un. i esei, i esei, i esei ta fout. Aha. Esei ta, esei ta fout, esei ta un bon ehèmpel di un mal doño di trabou, un mal werkgever. Dikon? Pasobra si nos bai bèk, òf ban bèk ratu den nos, den nos leinan, i nan ta pará ku wak tene, si bo tin un funshon, por e doño di trabou por pidi òf por tin sirkumstansianan unda e doño di trabou ta haña forsá pa pidi pa un persona ehersé un otro funshon òf kambia di funshon. Ok, esei por bo dos motibu. Uno, e organisashon komo tal mester tin un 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 zwaarwegende redenen, ah, un un rason signifikativo pa pidi esei, pa pa pidi esei. Ok, i si anto di e trahadó no mester refuse, bo sa, e mester ta willing, mester ta habrí pa ku esei. Pero e ora nos tin ku wak tene e e petishon ta redelijk. Ok, i den e kas ku ku bo a ilustrá, e ehèmpel ku bo a duna, di tende, mi ta den ròlstul, mi ta hasiendo trabou atministrativo, mi ta èksèl na esei, mi ta bon na esei, anto ora ki nan por ta bai pidi mi bai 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 kore forklift òf òf karga trùk, e petishonnan no ta rasonabel. Ok, dus e ora si e petishonnan no ta rasonabel, nos no ta yega na e parti unda ku ami komo trahadó mi mester ta habrí pa consider. Dus e ora einanan bo no por Ey kisas tin biaha nos ta nan ta bos ke kis loke ta kumbini nos. Ya igualdad no klaro. Ey pero tur hende tin ku karga truk. Dus dat is un beetje te kort door de bocht pa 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 hasi esey y ta un tiki ya kisas kisas falta di konosemento of kisas un tiki un tiki ekseso di malisia ora di bai bai aplika aplika esei. Of poniendo bek na e ku e ta mi derecho, no? Anto mi ta kere ku Byron por ta bo por duna nos un par di voorbeeldnan kiko ta reasonable accommodations pa un persona autista na pia di trabou. Bo lo por duna algun voorbeeld? Pasobra mi ta kere esei tambe ta un ta por ta yuda ilustrá kiko ta, bo sa, within e konteksto di un persona autista, kiko lo por ta e tipo di akomodashonnan ku nos ta papia di djele? Bo mi kaba e bai bek riba e pia di trabou unda ku mi a traha na un kompania di alarma entre binti binti uno i binti binti dos. E problemanan ku mi tabata tin na pia di trabou tabata ku ta tin un overbelasting di tur e desorden ku tin na pia di trabou. Ademas e ta dificil pa bo por work cu un schedule di un colega. Pasobra si tin un conflict cu un colega cu su schedule di un appointment di un otro, esey no ta bay ta up to par. Y ta pesey e sinti mi overbelast. Hasta complaints, complaints di cliente. Ora cu mi a tene complaint di cliente mi ta sinti mi mes verstrooid. Ora ku mi ta sinti mi mes verstrooid, mi ta sinti mi mes sinti mi ku mi no por cope ku un complaint. Mi ta pensei ku awor aki mi ta bezig ta studiando awor aki na skol pa mi haña un better job pasobra at first mi trabou tabata na technical department den administrative assistant. Pa cual e no ta mi rango. Pasobra ora cu mi ta traha, awor mi ta den e rango di economie, mi ta bay pensa mas riba back office. Dus awor cu mi ta keda update bosonan cu mi a pasa pa nivel vier na API, mi ta bay traha mas back office. Mi a haci un front office, back office experience na un hotel. Pa sinku aña pasá den stage. Dus mi ta kere den mi pensamento tur kos ta bayendo bon pero ta bay ta stap voor stap y sigur ta bay ta haci un comfortable feeling, un pleasant feeling pa bo y pa bo coleganan di trabao. Mi ta kere nos ta contesta preguntanan dos, tres y cinco caba, pero. Sí, pero nos ta sigui, that's no problem Byron, nos ta sigui conversa riba dje. Pero Byron, bo duna un hopi bon ehempel, right? Bo bo a have un experience, bo por a realisa kiko precies no ta traha pa bo. Bo, mi sa ku bo a hasi esakinan bespreekbaar den varios okashon. Nos ta tin un social worker tambe ku ta ta ondersteun e proseso aki vooral na kuminsamentu. Anto e ta hasi e kosnan aki bespreekbaar, no? E ta, anto ora nos papia di reasonable, den e kaso aki bai nos bisa e no ta ta stroba ami so. Ku tin bad scheduling, por ehèmpel, no ta ta, e no ta ta djis manera overbelast ami como persona pasobra cu scheduling was important for me, pero also e ta tin un impact riba clients. Anto eri ora cu nos ta papia di di ki ora nos ta haya algo serio of no of ki ora nos ta haya algo ta asking too much, den e caso aki regardless si ta tin complaints di clients of no mi ta pensa bo ta suppose di pensa ok un hende ta bisa geef aan cu hey way too often e schedulesnan no ta klop, we should do something about this. Correcto. Esei ta un parti unda ku ku mi ke hasi tòg un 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 onderscheid. Mi ta sinti anto ku nos tin e e nos ta bai bèk riba e parti di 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 un un goed goed werkgeverschap. Uno por ta bisa tende ku souiso tin un un sfera, tin un radius di kiko tur Ami komo doño di trabou, pa ta un bon doño di trabou ta wòrdu ferwagt di hasi òf lo mester hasi. Oke, anto den e esfera enanan e mester ta sigur igual, no diskriminatorio, dus mester ta konta pa tur hende den sentido ku e scheduling, bon ehèmpel Byron, e scheduling no solamente ta afektá abo, pero e ta afecta otronan. Dus e ora ei mi no ke drenta, e ora ei mi ta kere conoci bo keda e sfera den e e e laga nos bisa e e goed werkgeverschap level uno, cu den bo organisacion bo mester zorg cu bo tin e voorzieningen adecuado y soporte adecuado y un ambiente adecuado pa tur bo trahadornan. Radius ta, si, esey esey mester tey los di Fundacion Autismo. Correcto, correcto. Loke ta pasa ta cu e extra e extra bandinan y otro voorzieningennan. Mi ayer anochi pues a preparando un tiki pa e interview djawe esti lesando un tiki den caso si mi ta gusta wak kico ta pasa den nos nos hermana islanan of of si no nos madre patria anto einanan e mescos cu e articulo uno di nos constitucion na Hulanda por ehempel tambe bo tin e articulo uno einanan cu ta bisa bo no mag discrimina bla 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 y ningun otro motibo. Pero einan nan tin un lei tambe pa muy spesífikonan pa sierto ziektenan. Anto e dennan nan ta bisa bo no mag diskriminá, anto einan nan ta bai spesífiko ariba e e kondishonnan ei, inkluyendo inkluyendo outismo. Anto e ora e ta bai e ta bai un stap mas leu, nan a bai un stap mas, meskos ku den nos lei laboral ta para. Discriminacion entre entre homber cu hende muher no mag. Einan tin un ley mas relata na salud, pero unda tambe nan implementa e tipo di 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 mecanismonan einan. Dus kisas esey tambe ta algo cu bo ta bisa, tende, e mester ta, e mester cay bao di nos constitucion, e mester cay bao di goed werkgeverschap, e mester cay bao di di tambe bon maneho y y e parti di di empatia. Pero si e mester wordo aangevuld di un forma of otro, kisas esei ta algo cu bo sa e e e cosnan cu boso por haci bespreekbaar, boso por introduci, por ta bo sa parlamentarionan cu por ta scuchando e fonan, of gobernantenan cu por ta scuchando e fonan. Nos a bisa tende, scucha di Byron. Scucha di Byron pasobra e ta un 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 e ta un ciudadano, e ta un ehempel, e ta un ciudadano mas. E ta un votador tambe, e tin e tin e tin e tin un voz y e tin un concern. Hopi bia e e e hendenan cu ta. Nos legislators, nos gobernantenan, ta imposibel pa bo sa tur kos. Korekto. I nos ta bewust di esei, nos ta hasi kosnan bespreekbaar. Pero 3 aña pasá mi a haña un reminder pa e dia pasá ku nos a hasi un debate polítiko e último elekshon den kual Byron tabata moderador. Mi ta kere ku e meta pa e next coming one ta pa nos hasi esaki tambe. Pakiko? Pasobra ku nos mi tambe ta haña absurdo pa nos verwacht ku tur hende sa tur kos, pero no ta solamente esei, e ta please skucha, hopefully, right? Pero tambe splika nos ku e konosementu ku bo tini komo polítiko, komo persona, legislador, kon esaki por wòrdu mehorá. Anto esei ta unda ku mi ta kere ku manera bo ta menshoná, idealmente nos nos sa ku no ta supos di tin diskriminashon, pero what does it mean for this group of people? Ora ku nos ta zoom in, nos ta haña falta di e tangibles. Ora ku nos ta papia di reasonable accommodations, ora nos ta papia di goed werkgeverschap, si bo wak bijvoorbeeld e paisnan grandi, nan tin leinan i nan tin hopi beleidnan tambe ku ta ègt bai den kiko ta reasonable accommodations. I reasonable accommodations na trabou, na skol, etcetera, right? Pa un persona autista un reasonable accommodation lo por ta ku si e ta sensitivo na zonido, ku e por tin un ruimte unda e por traha ku e zonido ta dempt. I esei ta algu Right? ku ta masha normal den e ámbito di goed werkgeverschap. Juist. Oké, si mi ta, si mañan Byron ta bai tuma un functie di IT, ku ta ègt mas den IT. I si esei men ku e ta hinká den un server room, i that's a quiet space for him to be. Awor, si e no ta hinká aden, kisas e ta traha na otro kaminda, pero meskos ku si bo tin un mama ku ainda ta dunando pecho despues di embaraso, nos lei ta bisa ku e doño di trabou mester sòrg pa tin un lugá adekuado, trankilo, isolá, unda ku e mama por bai duna pecho òf si ta nesesario bai kòlf pa asina tin tin e lechi. Dus tin un kamber asina nan pa un mama no ta algu ku ta reglá den lei, no ta algu ku mi ta haña ku ta e no ta dimas pidí pasobra e ta reglamentá. Dus e ora si nos ekstendé esei i bisa tende den esei nos ta bai zòrg tambe ku nos tin un quiet room. Sí. Ami tin behoefte na un quiet room tin biaha. Ok? Sí, Dus ku mi juist. mester di un time out di Korekto. di di e dia mi ta sali bai kana òf tin biaha bo ta Korekto. bisa den e quiet room. Ami ta traha di un very quiet room. Ami no mi no ta traha ku ni radio sendí, ni televishon sendí, ni YouTube ta nada. It has to be quiet. Ami no por multitask. I can do one thing at a time. Dus si mi tin di traha hinka mi den un quiet room and I work fine. I sea ta esei ta mi permanent work environment. Pa mi esei ta mi permanent work environment, un quiet room. Pero mi por imagina tambe ku ta bon pa na pidi trabou bo tin un quiet room asina ku abo por take five. Korekto. Drenta den, dal e porta sera i bisa pff. Heel even decompress. Decompress, charge up and and go back there. Korekto. I esei no ta haña ku komo doño di trabou mi no ta haña ku bo tin ku bisa no wel Bo tin ku hasié pasobra mi ku. no ta bai zorg pa algo asina ni nada paso mi no ta bai paga extra vierkante kuater vierkante meter mas pasobra ami no ta bai traha esei. I si un hende pidi bo ey tene bo sa tin I need a little time out. No, bai bek na bo lugar. Anto e ora ei trobe nos ta bin den e liña di ku bo no tin bo no tin bo no ta papiando di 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 goed werkgeverschap. I ta algu hopi interesante ku bo ta menshoná ku ora nos ta papia di reasonable accommodations pa autismo specifically mi ta ora nos ta papia di di disabilidatnan ora ku nos ta bisa un hende no por kana dus ku mester usa un rolstoel por ehèmpel nos ta papiando di di algu structural. Ku uberhaupt mi ta haña no mester un diskushon tampoko, mi ta haña ku ta kosnan ku mester tambe por wòrdu reglá, pero ora ku nos a papia di di adaptationsnan, reasonable adaptationsnan pa personanan neurodiverso, no solamente outismo, mi por papia pa mi mes tambe, nos ta papiando di kosnan ku I have seen. Con otro hendenan neurotípico ta benefit from it tambe. Cu por ta nan karakter, manera bo ta menciona, bo ta mas quiet and that's helpful to you. Pero tambe pasobra cu nos ta keda hende. Tin hende tin really bad days. Por ta nan no a drumi, por ta nan no ta sinti nan full bon. Anto having a system in place na bo pia di trabou cu bo. por regel cierto cosnan, cu bo por traha espacio pa hende cu ta hopefully bin di un punto di comprension pa bo pa bo trahadornan, pa bo coleganan tambe, e ta bira hopi mas facil pa tur hende tin e safe space si algo ta going on. Y tur ora mi ta bisa hende, autismo ta algo bo ta nace cune ta pa bida, pero tin hopi otro condicionnan cu no ta asina, cu you might get later in life. Bo por haya un stroke anto eri tin un condicion cu ta bay impacta bo fisicamente y mentalmente. Bo por haya un accident di auto. Bo por develop un condicion manera diabetes, por ehempel, cu ta bay pone cu you might need more regular breaks pa bo por snack, pa bo por cana, pa. Inyecta. Exactly. Anto yuri, there's this idea cu, cu this is a very rare thing, anto cu e ta algo asina apart, anto cu ta asking so much, eigenlijk no ta realistico tampoco. Maar den tur e organisacionnan cu mi ta involved in, sea ta compania of organisacion, for di mi punto di bista mi ta wak cu tende nos tin un pool di hende, nos tin un pool di talento. Ok, dus awor aki mi ta wak con, con nos ta bay, nos kier logra algo, sea ta un profit of nos kier un causa, con nos ta bay maximalisa esey. Anto ora mi tin cu wak bisa tende, A mi mester un hende cu por tira un tremendo speech. Byron is my guy. Yeah. Ta berdad, ta berdad. Byron is my guy. Yeah. Okay? Pero awor kinan I need somebody, mi mester un hende pa bay bende e pen akinan. Okay? Y e tin cu bay bati dies porta pa bende e pen akinan. Carolina ta esun cu tin e skills nan pa haci esey. Okay? Byron ta tira speech, dje pen, Carolina ta subi caya bay bende e pen. Ora ku bo tin situashonnan unda ku bo tin un un kisas un un technical breakdown somewhere, bo mester di un technical person pa bai resolve esei. Bo technical person hopi biaha no ta bai ta bo most social person of kisas bo most well spoken person. P'esei bo tin bo customer service, p'esei kisas bo tin bo sales sales persons. Dus e ora ei bo tin esei. I si bo pone bo un un sales person bai resolve un technical problem, muy probablemente e no por, pasobra e no tin e skills nei. Dus, mi ta kere esei ta un ehempel unda ku e ta konta pa tur organisashon. Ami ta bai haya Byron pasobra e ta bai, e ta bai ta e spokesperson, e ta bai tira speech, e ta bai hasi esei, e ta bai, e ta bai host e, e programa na, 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 na radio di, di nos kompania, of si e ta un blog, of si e ta whatever it is. He's the man for the job. Anto e ora I need somebody to do the administration. That's a different talent. Tende, Miami ta bai ta mester un hende ku tende nos mester digitize our records nan. Esei ke men ku nos mester ta konstantemente scanning, scanning, scanning e dokumentonan. I need a person ku tin e skill i e mindset pa hasi esei. Bo sa, ami ta bisa ami no ta multitask pero I get bored very quickly. Dus ora ta pone mi un task ku ta e mesun task kada rato, I get bored very quickly. I know people who like doing the same task. Repetition, Repetition. yes. Paso esei ta create un sense of comfort, e ta cosa E ta soothing e for ta some people, soothing, yeah. you know, and that is great. Everybody is different. Dus if you want, give me a repetitive task, and den mi caso probablemente mi no ta bai ta very good at it. Well, nos a conversa basta riba e línea laboral. Nos no ni yega na e arbeidsverordening 2003. Mi ta kere nos ta bai haci un part 2. Sí, mi tambe ta kere. Mi ta kere nos haci un part 2 di esaki. Nos nos ta yegando na just noi just 5. Caba? Ja, De nos que ta- time flies when you're having fun, huh? Nos a papia suficiente den Stima un Autista. Anto mi ta kere den mi mente nos nos part 1 no ta enough. No. Te kere nos por purba di haña part 2 di esaki, nos por bai directamente pa e arbeidsverordening 2003. Side Nos note. a haci un introduction Count me riba in. riba e topic. I think that's good, Byron. I like that. Sí. Side note. E constitucion mi ke sa ta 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 back prome cu Aruba haña su status aparte na 1985 mi ta kere. Si bosonan tabata buske e informacion, e reunionnan tocante e constitucion, E ta riba e plataforma Coleccion Aruba, coleccion punto aw. Einan bo ta wak e videosnan di e reunionnan di e consti con nan nan ta ancra e constitucion di Aruba di awor cu nos ta conoce. Anto e leynan no discriminatorio. Y así el a drenta na vigor, el a obviamente prepara na aña ochenta, of leading up to aña 85, anto el a entrante 1 di januari 1986, ora cu nos a bira pais Aruba, el a drenta na vigor. Correcto. So, awor aki nos tin netjes un ora y djescinco cuarto pasa y djesun. Nos ta bay, nos ta djis un introduccion di loke ta e topico di leynan laboral. Ta un bon topico no, Byron? Ta hopi bon topico, sigur. Pa, nos ta bay cuminsa cu un closing statements. Ok, ok. Prome cu nos bay na e update di wega sobra awe tin Eurocopa, Sweet 16 y tambe e Copa America. Pero ban pa e closing statements cuminsando cu Dello. Closing statements. Ok, bon, laga mi bisa, probecha di bisa danki pa e invitacion. I'm a fan, so I'm proud to y contento cu haña e oportunidad di por ta kinan cu boso y comparti un tiki. Tambe e ta. Bo sa pone mi pensa un tiki mas leu di e aspectonan tradicional cu nos tabata discuti of cu mi tabata maka mei. E ta e ta trece aspectonan nobo, aspectonan interesante, aspectonan cu sigur for di un punto di bista comunitario ta mi ta kere ta ta importante pa pa dedica dedica tempo na dje y bo sa mi ta looking forward pa e e part two di e di esaki. Laga mi menciona cu e djaluna ca pasa enanan mi tabatin un columna dedica Na e rockstar sinta aki na nan. Correcto. Esey ta e rockstar. Ay, Bon, nan ta sí. dos. E rockstar unda cu mi a, mi a papia un poco over di e di e fundacion y over y, y tambe e trayectoria hopi impressive cu Byron, Byron tabatin. Esey a worde publica den Trempan, riba mi LinkedIn, riba mi blog Lincoln Gomez. Y mi por bisa tambe cu mi a haya hopi reaccion. Positivo for di e readership p'esei. Nice. Dus mi ta desea, mi ta contento cu mi por a contribui cu esei, esei tambe a yuda educa mi un tiki y mi ta desea boso all the best cu e boso effortsnan y bisa please sigui cu e trabou hopi importante akinan pasobra mi ta kere cu tin hopi hende lo beneficia di esaki pasobra si boso ta deal cu e casonan cu ta diagnostica cu at least bo sa bo tin un diagnosis si bo tin un you can do a plan mi ta sinti of mi ta vrees cu kisas tin mas casonan ainda cu no ta diagnostica anto y ora cu e personanan no ta haya un un support adecuado laga mi cuarta dos minuut y menciona cu cu por ehempel mi tin un conoci cu su yu tin ta autista y e tin ADHD, pero na skol segun mi tin si e menciona un di nan ta di biaha nan ta skefe skol pasobra nan ta bisa bo no ta belong ki nan. Mientras tanto ke mucha ta haciendo masha bon na skol. Yep. Y Oh kisa yes. y kisas tin hende ku dus einan nos sistema educacional mi ta haña ku no ta suficiente inclusivo, mi ta kere ta mucho lihé. Pa bo bisa, i mai ki make mei varios aña pasá tambe, personalmente ora ta bisa no muchu lihé, no no akinan no, bo tin ku bai un otro kaminda ke mucha ei. Mientras ku esei tabata gewoon un un bo ta kore ta hasi distinshon einan muchu lihé, eskluí un persona muchu lihé ku awendia ta skor super den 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 schooling, ta kabando schooling gewoon regulier sin ku mester ningun tipo di provision. I bo ta haña ku E ehèmpel di e mama ku e yu akinan tin ku biba den e e e sombranan di e kondishon ku nan di e kondishon ku e mucha tin and try to make the best of it pero cannot be open about it paso esei ta perhudik'é. Dus e ora nan tin ku keda den e den e den e sombranan. Dus mi ta kere vooral pa e e e mi ta spera ku e atrabes di un programa asina kinan i boso aktividatnan e hendenan ku ta den e sombranan ei por sa di sali afó i reach out na e fundashon, reach out na na Byron. Of of wak na Byron ta bisa wow, wak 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 un ehèmpel aki na nan unda ku bo sa e kondishon aki no ke men ku mi ta mi ta doomed. No. Korekto. It just means there are challenges, pero guess what? Nos tur tin obstacles, nos tur tin challenges, pero as nos ku nos tin e will y e determinacion pa bai dilanti, nos lo yega. Dado, mi sa, mi sa sigur ku tur hende ta ta skuch'e, e ta un bon abogado di di tur kos. I mi ta hopi honored ku mi ta tin invitashon di bo, Dado, pa nos por ta den e programa di Stima un Autista. E portanan di Cool FM semper ta bon bini pa nos por tin e part two. Sometime soon. Yes. Yes. I will be quick, I promise. Oh yes. Carolina. Sí, well mi kero bisa danki anto everything you said, yes. Um, mi ta kere ku ku nos ta hopi bewust komo fondashon ku ora nos ta trese puntonan dilanti i nos a papia dilanti, of course nos nos focus ta personanan autista, anto pa bo sa si bo ta autista bo mester un diagnóstiko, pero we always talk about the benefit ku e tin pa tur otro hende tambe i ku eigenlijk e uitgangspunt no mester ta ku bo mester wara pa un diagnóstiko i pa bo tin algu riba preto ku blanko pa bo hasi adaptations i i i ya duna support pasobra e por ta algo passing un hende por ta going through something. I e mesun set of supportsnan lo benefit nan. E por ta algo ku ta bai ta for life, pero asina mes si e ta for life no kier men ku e mesun support ku e mester di dje awe e ta bai tin mester di mañan. So it's it's about being open, nos sa ku tin hopi diskriminashon, ke ta bai ta pasa tambe na skolnan, we talk about it. Nos ta purba trese situashonnan dilanti. Tin hopi hende eifonan ku ta fighting fights pa pa lokual ku ta inklushon, pa lokual ku ta igualdat i nan no ta willing pa bin dilanti i nos always a say this, nos tin Byron ku Kay komo nos embahadornan pero nos lo kier por tin mas pero esei kier men ku hendenan mester ta willing pa bin dilanti i share their stories i nos ta komprondé tambe ku esei por ta hopi scary and not everybody wants to do that pero un biaha mas nos ta encourage people ku si bo ta sinti ku bo tin un voice i you want to be out there. Do reach out, we would love to have more ambassadors, mas stories ku hende por identify with, hende ku nos por wak i bisa, hey, mi ta sinti mi motivá dor di e persona aki, mi ta sinti mi inspirá dor di e persona aki. So I think we have a lot more to talk about, anto yes Byron, we will plan a part two. Fundashon Autismo semper ta bon bini na e embahadornan nobo, sigur si bosonan kier reach out por email nos na info at autismoaruba dot org. Para mi ta di menciona cu nos ta nos kier nos kier si bo kier manda pa ta saludos e ta na cinco nuebe cuater seis shete cinco shete si ta na e whatsapp line di Cool FM. Oi partidonan di awe nos ta bay check e partidonan y den Eurocopa aki rato pa djes dos or di merdia nos tin Suiza, Italia. Suiza, Italia ta bay ta e prome partido di Sweet 16. Despues nos tin Alemania kontra Dinamarka. E anfitrion Alemania kontra Dinamarka ta bai ta tres or di atardi. Den Copa America pa ocho or den tin dos partido simultaneo, Argentina, Peru y Canada, Chile. Entonces si boso ta out and about kòrda ta responsabel pa un y tur pa boso ta ready pa e programa pa e partidonan di awe di Copa America y tambe di e partidonan di Eurocopa. Nos tin, nos ta yegando na diesnuebe i bintisinko, nos tin dos minuut pa nos yeg'e. Danki pa bo sintonia di Stima un Autista. Sigur nos kier bisa bo danki pa bo sintonia semper aki na Cool FM. Who knows? Nos lo tin un part two pronto den disposishon. Dus mi ta sera ku bosonan awe, nos ta bai disfruta di mihó músika, pero pa mi e pausa komersial. Dus danki pa sintonia. Peace out y'all i te otro okashon. Wow, esaki tabata hopi interesante. Mi ta spera cu bosonan a disfruta di Stima un Autista di Fundacion Autismo Aruba, aki na Cool FM 98.9. Si bosonan a perde e capitulo aki, por mire atrobe na Facebook y YouTube di Cool FM 98.9 y tambe di via Fundacion Autismo Aruba su socials. Nos ta spera bosonan bek otro biaha den un otro capitulo.